Halo teman-teman, masih seputar pembuatan slime ya. Dan selamat untuk pemenang giveaway yang kemarin. Dan sekarang giveaway-nya masih terus berlanjut. Silahkan ketik komentar terbaik kalian. Dan di video kali ini aku akan membuatkan slime tanpa lem apapun dan activator. Simak saja video pembuatan slime ini. Jika kalian kurang ngerti, kalian bisa ketik di kolom komentar. Yang pertama, siapkan dulu wadah yang bersih, kemudian tuangkan air biasa sedikit saja, kemudian tuangkan tepung maizena. Tuangkan tepung maizena sedikit saja sesuai dengan kebutuhan. Kemudian kita aduk-aduk sampai tercampur dengan rata. Sekiranya kebanyakan air, kalian bisa menambahkan sedikit demi sedikit untuk menjadikan setengah kering. Aduk-aduk sampai tercampur dengan rata. Selamat kepada pemenang giveaway, dan giveaway-nya masih terus berlanjut. Nah teman-teman, seperti ini ya, diaduk-aduk. Kemudian kalian bisa menambahkan pewarna makanan. Pewarna makanan boleh warna apa saja. Di sini pakainya warna hijau muda bisa ya, terserah selera kalian. Aduk-aduk sampai tercampur dengan rata. Jadi di sini aku nggak pakai bahan lem apapun dan juga activator, murni ya, ini bukan pas. Silahkan bagi kalian yang kurang mengerti bisa ketik di kolom komentar. Simak saja video ini dari awal sampai akhir dan ketik komentar terbaik kalian. Yang sudah dapat nomor WA, untuk ikutan lagi kalian wajib men-share ya sebanyak-banyaknya video ini ke media sosial yang kalian gunakan, mau di WA, di Facebook, ataupun di Instagram. Buktikan screenshot bahwa kalian telah men-share video ini, dan kalian akan diundi untuk mendapatkan bingkisan slime kitnya. Yang sudah beruntung bisa beruntung kembali ya. Kita akan berjumpa kembali di video-video berikutnya. Terima kasih. Wassalam.
all around the globe, trying to protect your soul.